Victor Hugo, Dieu. Chapitre 1. L'esprit humain. Et je voyais au loin sur ma tête un point noir, comme on voit une mouche au plafond se mouvoir. Ce point allait, venait, et l'ombre était sublime. Et l'homme, quand il pense, étant ailé, l'abîme, m'attirant dans sa nuit toujours de plus en plus, comme une algue qu'entraîne un ténébreux reflux, vers ce point noir planant dans la profondeur blême, je me sentais déjà m'envoler de moi-même, quand je fus arrêtée par quelqu'un qui me dit « Demeure ». En même temps, une main s'étendit. J'étais déjà très haut dans la nuit obscure. Et je vis apparaître une étrange figure, un être tout semé de bouches, d'ailes, d'yeux, vivant presque lugubre et presque radieux. Vaste il volait, plusieurs des ailes étaient chauves. En s'agitant, les cils de ses prunelles fauves jetaient plus de rumeur qu'une troupe d'oiseaux, et ses plumes faisaient un bruit de grandes eaux. Cauchemar de la chair aux visions d'apôtres, selon qu'il se montrait d'une face ou de l'autre. Il semblait une bête ou semblait un esprit. Il paraissait dans l'air où mon vol le surprit, faire de la lumière et faire des ténèbres. Calme, il me regardait dans les brouillards funèbres, et je sentais en lui quelque chose d'humain. Qu'es-tu donc, toi, qui viens me barrer le chemin, être obscur, frissonnant au souffle de ces brumes, lui dis-je. Il répondit, je suis une des plumes de la nuit sombre, oiseau de nues et de rayons, noir pan épanoui des constellations. Je suis ce qui court, vole, erre, s'enfle, s'apaise. Je suis en même temps ce qui retombe, pèse, saisit l'aile qui va, retient l'essor qui fuit et descend, car le fond de mon être est la nuit. Ton nom, dis-je. Il reprit. Pour toi qui, loin des causes, va flottant et ne peut voir qu'un côté des choses, je suis l'esprit humain. Mon nom est Légion, je suis l'essaim des bruits et la contagion, des mots vivants allant et venant d'âme en âme. Je suis souffle, je suis cendre, fumée et flamme, tantôt l'instinct brutal, tantôt l'élan divin. Je suis ce grand passant vaste, invincible et vain, qu'on nomme vent. Et j'ai l'étoile et l'étincelle dans ma parole, étant l'haleine universelle. La laine et non la bouche. Un zéphyr me grandit et m'abat, et quand j'ai respiré, j'ai tout dit. Je suis géant et nain, faux, vrai, sourd et sonore, populace dans l'ombre et peuple dans l'aurore. Je dis moi, je dis nous, j'affirme, nous nions. Je suis le flux des voix et des opinions, le fantôme de l'an, du mois, de la semaine, fait du groupe fuyant de la nuée humaine. Homme toujours en moi, la contradiction tourne sa roue obscure et j'en suis l'ixion. Démos, c'est moi. C'est moi ce qui marche, attend, roule, pleure et rit, nie et croit. Je suis le démon foule. Je suis comme la trombe, ouragan et pilier. En même temps, je vis dans l'âtre familier. Oui, j'arrache au tison la soudaine étincelle qui heurte un germe obscur que le crâne recèle, et qui des fronts courbés perçant les épaisseurs, fait faire explosion à l'esprit des penseurs. Je vis près d'eux, veilleur intime. Je combine le vieux houblon de Flandre et la vigne sabine, la franche joie attique et le rire gaulois, l'antique insouciance avec ses douces lois. Paix, liberté, gaieté, bon sens est mon breuvage. J'en grise Érasme et Sterne, et même mon sauvage, Diderot. Et j'en fais couler quelques filets de la coupe d'Horace au broc de Rabelais.
Il poursuivit. Je crie à quiconque commence. Assez, fini. Je suis le médiocre immense toutes les fois qu'on parle et qu'on dit mitoyen, mode, médiateur, méridien, moyen. Par chacun de ces mots m'évoque, on m'adjure, et tantôt c'est louange et tantôt c'est injure. Je suis l'esprit milieu, l'être neutre qui va bas sans trouver Iblis, haut sans voir Jéhovah. Dans le nombre, je suis multitude, dans l'être, borne. Je m'oppose, homme, à l'excès de connaître, de chercher, de trouver, d'errer, d'aller au bout. Je suis tous, l'ennemi mystérieux de tout. Je suis la loi d'arrêt, d'enceinte, de ceinture et d'horizon qui sort de toute la nature. Les terres irrespirables et bleues sur la hauteur, dans le gouffre implacable et sourd, la pesanteur, c'est moi qui dis « Voici ta sphère, attends, arrête ». Tout être à sa frontière, homme ou pierre, ange ou bête, et doit, sans dilater sa forme d'aujourd'hui, subir le nœud des lois qui se croisent dans lui. Je me nomme limite et je me nomme centre. Je garde tous les seuils de tous les mondes. Entre, tout est par moi saisi, pris, circonscrit, dompté. Je me défie, ayant peur de l'extrémité, de la folie un peu, beaucoup de la sagesse. Je tiens l'enthousiasme et l'appétit en laisse. Pour qu'il aille au réel sans s'écarter du bien, j'attelle au genre humain ce lion et ce chien. Et comme je suis souffle et poids, nul ne m'évite, car tout comme esprit flotte et comme corps gravite. Et l'explication, je te l'ai dit vivant, c'est que je suis l'esprit matériel, le vent, et je suis la matière impalpable, la force. Je contrains toutes sève à rester sous l'écorce, et tout piège miroir par mon souffle éterni. Contre l'enivrement du sinistre infini, je garde les penseurs, ces pauvres mouches frêles. Je tiens les pieds de ceux dont l'azur prend les ailes. Je suis parfum, poison, bien, mal, silence, bruit. Je suis en haut midi, je suis en bas minuit. Je vais, je viens, je suis l'alternative sombre. Je suis l'heure qui fait sortir en frappant l'ombre. 12 apôtres le jour, la nuit 12 Césars. Du beau donnant sa forme au grand, je fais les arts. Dans les milieux humains, dans les brumes charnelles, j'erre en voyant. Je suis le troupeau des prunelles, je suis l'universel, je suis le partiel. Je nais de la vapeur ainsi que l'eau du ciel, et j'éclos du rocher comme le saxifrage. Je sors du sentier vert, du foyer, du naufrage, du pavé, du chemin, de la borne du champ, des haillons du noyer sur la grève séchant, du flambeau qui s'éteint, de la fleur qui se fane. Je me suis appelé Pyrrhon, Aristophane, Démocrite, Aristote, Ésope, Lucien, Diogène, Timon, Plaute, Pline l'Ancien, Cervante, Bacon, Swift, Locke, Rousseau, Voltaire. Je suis la résultante énorme de la terre. La raison. J'étais là, pensif, troublé, muet, pendant que j'écoutais l'être continuer.